Sari kaham jotono kisa ongkhorgana tini. Kwchangma se coat kotor kotor chumjak. Nogo thanda thanda hwnkhe ba. Coat tormani ani. Iko boni logi thanai tini. Hello, bai ano tini logi rwnai. Mwnai, obo khe. Chwng kwchangmani. Hello guys, ang kri maliya chwng. Tatak bai bai phan hwnjana tongya khe. Chwng aphuru bisingo habo aphuru chwng welcome back hwnlai sinai chwng. Tabuk bagwi tatak bai bai hwnya. Tatak bai bai. Wah, winter ti. Miya horo. Je ang biya mwkhang suwi, humani mwkhang suya, tabuk sari rwsa khe bai tongkha. Mai mui chajakya. Ang tukujak, nwng nogo tongkha. Tongkhe mai se tongwi si maya. Chai bela pas bela chajago. Tabuk no khemo ram thotok. Abo tongwi. Kwchangmani sayung sayung tei silo song chanani. Hingke tabuk hingke chwng beng thang tong mo. Oro phaikhe haini se agi kwchang duba tabuk tei kwchang kha. Fix rate mang semi bonya jang fix rate. Oh, tei kwchang kha tabuk. Sanja wngkha, sari wngkha, kwchang kha. Tabuk chwng Vishal market thana naio, Vishal. Thuna mujai tong nani ko yang. Kwchang kha, thuna muchungo. Thuna mujak ba. Chao, naithok bole. Omo teibo naithokjak kha ta ang. Mon bo mana naila. Omo bo mana naila. Mon khe pillow kwrwi. Iko tomle se omo naithok bole sa. Ang omo khe belta de, ang omo tei colour o kisa sajak. Omo hai rok. Omo hai rok ta. Omo khe tamsa. Bobo naithok sa. Ani abo naithok nai, abo nogo tongmo colour, abo naisik nai. Ari naithok omo. Nari omo bo ta kaisa. Kolom kha hwnkhe kolom kha se coat kotorma chum phaimani. Ei pai pai bo tak taisa naithokjak tongo. Pai pai bo taisa naithokjak tongo. Blue. Omo naithok bole. Chwng romani. O mai o, obo bwswk price man? 500 da. 500. Ang kisa man thing. 569. Ma, chwng bigra bwsa bwsa dam mangla. Kalai kalai se mano to hwnwi ya. Obo bo hamjak kha. Aka obo abo set wngjak tok kisa. Ani bed cover bai. Kurang ya ulo pai ta. Hamya wngkha hwnkhe. Oh, gir gaya. Side ka po. Bai metal lo smuti man gir gaya rokni saman bo. Hor wngwi thanga, ang khe phirogwi rwnai. Ma, tang siki philai. Hor wngwi thangkha na. Hor wngwi thangkha tabuk. Kwchang kha. Aro kwchang ya na bisingo. Bisingo. Tabuk chwng Lake Somoni thangnai. Tei amoni pore ani nogo thanai. Mane ani bara nogo ta. Tei tini ni bagwi aswkno wng sinai, aswk video rok kolok khai mangla. Jotono kaham kwrwng tongbaidi. Tei hor kaham jotono.